Nantsika unomqondiso lo uphi intombi lethu? Hayi wethu tata. Uya kugqirha kaloku. Kubanjwe intloko kakhulu lo mntana lo. Iqhakuva eli ekuthethwa ngalo. Ewe kaloku elaa qhakuva kwabe sekusithi gqi intloko ke ngoku. Oh. Lo mntana lo unomqondiso lo uliqonde nini eli qhakuva kuba liyamqaqambela waqonda makasesaleqise kwagqirha ngoMgqibelo. Uliqonde nini le nto yakhe uba silale singayazi le nto uba lo mntana unento eneqhakuva phakathi? Qolo imqaqambelayo andinawuyazi mna. Abantwana bazithethi zonke ezi nto. Hayi andinawuyazi mntakabawo. He tata nathi into ndilibala. Umzukulwana wakho kandikuxele kanani uba uze eholideni uzotya iholide apha. Yeva. Itheni? Ndithi iholide tata. Enobhongi unyana lo unangaphi ngoku? Umzukulwana unetshumi elinesibini ngoku. Enobhongile. Yintoni le nto athi umntana ecici ndithithi umntana ndizotyisela utywala apha kule ndlu yam. Uyabona ke Nobhongile ndisekho kule indlu ndiwafuka ngamanwini ephelele. Akunamntwana uzazotyela utywala apha endlini yam ndisekho. Yaba ke? Sendijike. Xolo. Hayi ke ngoku tata kaNomqondiso ndithi kaloku yiholide ayisiyobhontile tata. Oh, hayi, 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 uxolo, uxolo. Ndinazela phi kaloku ngokuthanda aba bazukulwana bethu? Umntwana ngamthi nyi, somfaka isonka, kwathi nyi, amadana unento zeni, into, into, nento, amaphela gonzo ngento. Andinoyazi, kodwa noko umzukulwana ndimkhumbule, ndimkhumbule, ndimkhumbule. Hayi, makeze, makeze umzukulwana. Oh, hayi. Nkosikazi. Hayi, ndichama apha phandle. Oh, oh. Hayi, hayi, into zokhula. Ndandingatsho ngelaa xesha ndandisemtsha nantsika emidamisweni phaa, uba kothi kungenye imini kube sekunje xa kunamhlanje. Ngawulungisa etyiwa nkosikazi, ndiyabuya mna. Yini madoda? Ke, ngubani tata? Bala bakhalani. Kodwa bakhalani. Hayi, ndiyeva bakhalani noko kuhle ba. Kucekaceka usakhangela amalogwe. Oh, bakhalani. Thatha waziwa lapho lapha. Lapha. Yesu aninje ekhaya. Yo, yo, nkosikazi. Oh. Oh. Hayi, sobaninje ekhaya. Oh, sobaninje. Yo, sobaninje ekhaya. Yo, sobaninje. Yho, yho, ziingoma zantoni ezi tata? Hayi, nkosikazi. Ziingoma zantoni? Hayi, kukho ngoma zantoni, akukho intshula, ndifuna uphile ngalo lo mntu. Hayi, hayi. Kuni nithethe phezulu. Akukho intshula, andinamsebenzi naloo nto uba.